to have them to allow me to stay with them and grew up with them. So I am forever grateful. And even though I am not here in Richmond, but I am thankful for May for always communicating with me and try to invite me and include me into family functions and events, because that makes me close to my mom and to see all my uncles and my aunt. So I am forever grateful for his heart wide open to accept me. So I am so thankful to be able to be honored and be present and to just send him off. I was able to see him a couple times when he was home with his illness. So I am forever grateful to have the opportunities just to sit with him and just to see him, and no more suffering and no more pain. And talking about open heart is, I'm a Christian, and no matter what, he's always welcomed me to his home, even though I am different. And I'm a Christian and I'm a believer. That's how we as a believer should always remember, no matter what, we should be open arm to no matter who they are, what they are, what religious, what background. That's what love is all about, is being inclusive. So thank you everybody for coming and joining our time, our family time. My mom and Uncle Fu Meng are brothers and sisters. I'm going to read a poem that I wrote. What heavy hearts we gather here to pay tribute to a man's life. Your wisdom and guidance I'll forever cherish through the memories we built, never to perish. You shared your laughter, your joy, your tears, a pillar of strength spanning countless years. He stood for truth, embraced the weak, a gentle voice when others couldn't speak. His spirit lingers, a gentle breeze, a life remembered, forever at ease. In our hearts forever you'll remain, a guiding light that will never wane. As we bid you farewell, dear uncle of mine, with love and memories will forever shine. Through tears and sorrow, we send our goodbyes, but our love for you will never die. Rest in peace, dear uncle of mine, until we meet again. I love you, Uncle. Mbuo ziangx gan jangx nor, mbuo aengx wuov bieqc wuov ninh gorngv mbuo biauv duqv nzengc. Naaiv mbuo daaih duqv camv nyei, yie youz daaih naaiv daaih mienh ndortv mingh naaic, mienh gox mingh ndortv naaic, mbuo dongh gorx naaic mbuo zoux mienh, zoux mienh. So this does conclude our service for today. We will be opening up for the final viewing, but before we do that, there will be a police escort to Rolling Hills. We just ask that everybody be mindful of the first three, four cars. Those will contain the family members and the shaman. But other than that, you guys are all welcome to stay behind and follow, or go on ahead. And then after the burial, the repast will be at the Pond Residence. The address, but I'm pretty, is on the service cards, but I'm pretty sure everybody is aware of where they live. So again, this does conclude our service for today, and the final viewing is open at this moment. You guys are all welcome to line up to say your goodbyes to my father-in-law. Thank you. Mbuo daaih taux yiem Richmond yiem naaiv mbuo fungx dauh fun. Yie se njiec ndau, yie mbuo dorh gan jienv ninh mbuo faaux jiex. Yie mbuo gan jienv nyei loh. Yie mbuo ziangh guanh nyei cie camv nyei, gan jienv dorh jienv. Ninh gorngv maaih deix hiuv guaiv mienh. Maaih deix zien nyei. Da'luoqc dangv jienv. Zeiz nyei, zeiz nyei. Mv nzunc ninh hiuv duqv bungx, mv nzunc hiuv duqv bungx daaih lorqc. Zunc jienv nitv jienv ninh mbuo mingh. Bieqc domh jauv loh, mv nzunc bieqc domh jauv. Dauh lov yaac, ninh yaac gan jienv mingh mv baac lorqc. Cie camv dingc naaiv. Bieqc domh jauv daaih baeqv ziepc domh jauv. Yiem naaiv Richmond deic. Ninh mbuo nyei zouv-gemh naaiv Chiang Mai Mbong wuov. Chiang Mai Mbong wuov. Dongh Chiang Mai Mbong naaiv oc, zouv-gemh. Taux naaiv taux mbong naaiv bieqc jauv-caax bieqc maengx, bungx jienv daaih njungx njamc naaiv. Taux loh, naaiv taux bieqc naaiv zouv-gemh aqv. Bieqc zouv-gemh aqv. Njiec loh, njiec ndiev maengx mbong njiec ndie loh. Ganh wuov zouv-gemh naaiv mangc gaax. Jangx gaux ndie, jangx dingc nzengc ndie mbong cuotv ndie nzengc mangc gaax. Mangc gaax cuotv ndie nzengc loh, mangc gaax. Cuotv ndie nzengc gaax. Naaiv cing-jaa naaiv deix ninh maaih doic camv aqv. Ninh doic, mangc gaax ninh camv gau. Ndie camv gau, mangc gaax se ndie nzengc loh. Mangc gaax diuh ndiangx nzueic gormx ga'naaiv. Norm jangv hoz norm ndoi zouv-gemh naaiv hlo gau, yietc norm mbong naaiv daaih yiem benx ninh mbuo nyei nzengc mi'aqv loh. Naaiv laangz mienh naaiv camv gau gengh se laangz mienh jaaix, wuov biauv yaac jaaix gau deix dorngx naaiv. Naaiv ninh mbuo nyei biauv ni. Mangc gaax, liepc nzoih lungz luonc ninh mbuo gomv biauv, ninh mbuo biauv-hlaang daaih mangc gaax. Yie gorngv hnangv nor nziex ninh mbuo wuov zuqc njiec ndiev mingh saah. Jauv diuh domh jauv daaih naaiv ni. Laangz sou ngaanc, ngaanc bung laangz. Norm mbong naaiv yie naaiv, naaiv daaih benx wuov zouv-gemh nzengc deix naaiv. Gaax deix lomc mangc gaax. Dauh naaiv Yauh Cin oc, bungx Yauh Cin. Yauh Cin. Mv dauh benx bungx Yauh Waanc wuov i muoz. Naaiv yie mbuo taux naaiv duqv buatc nyei gorx nyei nyaam mbuo yiem naaiv. Leiz Fu'jiem, i hmuangv. Laengz zingh a'hneiv duqv buangh ninh mbuo. Dongh naaiv, naaiv Fu Mengh nyei zouv njiec naaiv mi'aqv loh. Dongh naaiv mi'aqv loh. Naaiv ninh nyei sieqv mbuo oc, ninh dorn mbuo, ninh dorn dongh mv dauh dongh hlo, ninh sieqv mbuo dongh mv deix aqv, ninh sieqv mv dauh, ninh sieqv dauh, i dauh mbaih ga'naaiv ninh sieqv oc. Fu Mengh nyei sieqv, Fu Mengh dorn. Bungx wuov cement benv njiec, cement zoh njiec gomv wuov. Naaiv nyei Su Luangh ninh nyei youz, dongh dauh Su Luangh dongh dauh. Gamv jangx mangc ninh nyei dorn, la'gauv dauh dorn, haaix nyungc bei, dauh la'gauv dongh haaix nanv jienv, dauh ninh nyei fun yietc ba'laqc aqv. Dauh ninh nyei dorn, meih Ninh mbuo zoux eix naaic. Dauh benx ninh nyei dorn ba'laqc. Taux huaax fun mi'aqv. Dauh ninh nyei sieqv, dauh sieqv meix dauh. Dauh sieqv naaic dauh. Dauh sieqv naaic. Deix guaax fun nzengc lorqc deix. Ninh mbuo nyei leiz ninh mbuo zuqc hnangv nor cen deix nie daaih biopv mv daaih ninh nyei mbuangz. Sieqv dapv ga'naaiv dapv mbuo biangh aqv. Yie mbuo cuotv loh, yie mbuo nzuonx loh. Njiec ndiev mv bei, njiec dauh ndiev mv bei, nzuonx mv bei, mv hiuv duqv ninh mbuo. Taux naaiv nziaauc liuz nzuonx aqv, mangc liuz nzuonx aqv. Ok, naaiv laengz zingh. Yie mbuo nzuonx loh, yie mbuo aengx bieqc domh jauv loh. Bieqc domh jauv. Yie mbuo jiex jiux maengx dingh dangh maengx lorqc, nziaauc dangh maengx liuz nzuonx aqv. Zanc norm ziangh hoc daaih bieqc naaiv domh jauv, yie mbuo mingh ziangx wuov liuz yie mbuo cuotv bieqc domh jauv daaih nzuonx loh. Oc, mv gaengh lorqc, njiec ndiev maengx mingh dangh ndiev maengx mingh gaanv daaih hei nor. Gaanv hei mangc gaax deix mienh yiem haaix. Mingh gaanv daaih hei nor. Mangc gaax qiex maengx mbong nzueic gau, mangc gaax. O, naaiv gengh se kuh yiem dingc naaiv. Taux naaiv daaih saau da'laatc nyei naaiv. Mbuo maaih, yie mbuo bieqc naaiv Janx-Kaeqv da'laatc daaih nziaauc maaiz ga'naaiv. Gengh se mv zeiz ceix lorqc, mv hec lorqc, yiem naaiv hmuangv Richmond deic naaiv. Nyungc-nyungc maaih longx dingc lov, mv zeiz sic lov. Daaih duqv longc nor daaih naaiv lorz zanc nyei nyungc, yaac gauh zanc deix lorqc. Jangv gauh yaac hmeiv yaac jaaix nyei, mv deix naaiv nor hmeiv mv deix nyei naaiv kuh nyanc jaaix nyei. Nziaauc gauh lorz naaiv, bun daaih nziaauc bun daaih maaiz, laengz zingh.